أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. برين عزيز جانان هبال ما پرست کن بجن سيدة دات حرامه هون نه حرامش برچت بجه حرامه یا نه حرام جا گتن زوجی هم کیف خوابی کی ارفو عادت ما یش خواد بجه مروف برفو عادت خواد بچه گلتش سپحیت بجد. اما باقي قرآن السنة هجا قرآن السنة بقى في شيء هالراس تك تشوف كورك نف إجدودا صاز هالوده الله زينة بابا أمش جاي قال هوا سير جواند لهيزي هجا قرآن السنة يقول نا أبتش خالة نوع قابل كان حرامة. هجا أم مسلمان راس ودريستي أم تسليم خوي تعالى بي أم بعرف وعادات خوي بيس أم دوني كيوشايم خوي تعالى آيات إسراء سورة 62 شد بجد ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. بجد نزيك زنا نبن محقق بجا رگ فحشیاتا رگ پیسا رگ خرابه. نزيك زنا نب چیه برای من مسلمان؟ نه چت ارتما که چیکو کرک نفکدا رینشتی نه چند نفودا نساکنه گل که چیکه ناخوه نوک نظر حرام. هگتا وکیریت هیدی هیدی کشینتن حرامیت وکیت چوید زنایدت زنایت کی تهاش خواجی نینتن. فرض کن برای من از حوالی که هوا ما مولا من استانبوله اینجل شرناخی حتی بده 24 ساعت به اتوبوسه از هات بی مسافره هوا مگویا و فلان کس والله از گل قرمی توی ریده افقو ساعت از ریده ما بهنا مطنگ بی دلی ملی یک دو از گیج بیم کجا خیره خواهم و میوزیکی که برده یا دعوته از تو پیرگو خواه هم فیدش خواه لحیزی یه قبیل کتن دهره والله از حوالی ویه 40 ساله جیبم یه رابن افچه تو چت بش یا چا پیرگو خواه بدم دعوته که یک دور قبیل ناکتن تبجی نخواه هم میوزیکی که دانسه برده تو پیرگو خالوه دل هزنه سا هوا کم قبیل ناکتن. اما آدم اف شخص که تنه یهین قبیل ناکی دعوت ده سنگ پیرگو های بکره به دقول تایوه حتی کی یه ربط یه خواه مقیاج داد یه خواه صراف دادن ان شکل چواس بحیبه بد یه چه خوافری خواهی تو وی شکلی ده یه یه نیو 200 کرگا ده بلکو 500 کرگا ده جی یه لحیزتن ده دی ناکی ده نا بجی اف چه خلطیه والله از قبیل ناکم از قسقانج از چه پیرگو خواه نفوده لحیزینم دی ناکتن. ای هگر ده بوی شخصی قبیل ناکی ده چه بود 200 500 انسانو قبیلت کیاو والله از فهم ناکه چه انسان قبیل که خوی بیرگوی گچوی یه خواه مقیاج دیه در کبه بر دری ذره میسقال دین ناکتن ناکه اف چه خلطیتت کی اف چه تشته و یارمیش ناکتن نابیجیگه. پیغمبر ما صلی الله علیه و سلم چت بجد بجد لا يدخل الجنة دیوسون یه دیوس بجد ناچه جنته. صحابی بجد منی دیوس یا رسول الله اف کی دیوسن بجد مدوقه حتی یه کافر ناچه جنته اف کی دیوسن تهوله بحثت کی الديوس الذي لا يغار على أهله بجا دما گو أهله آیلای حمید که بگه بجی دیوس او کسا یت اهلوی ده پیرکاوی دگاوی خوابی کچاوی سرقود بتن فحشیات بده بردری او کرگه نبجه یاد خامن کچامن تخلطیش ده ریه برده افراه نباشه پیسه هنکه او کرد بجد به دیوس نخو لازمه امی و یارمیش که میشه افتشت خلط هندیش ما به امی و انگلمیش که ام ناهرینه والله دمت به حدیث درنات بجید بجا سیدان خواهم حمیبی دیوس والله کی ببلاو به بای مجیبت به دیوس بره مجیبتن خوی نامجیبت کی ببلاو به ناس مجیبتن حقیقتا پشت رسول الله صلی الله علیه وسلم گوتی اس مجبورم بیجم هگر ما افعلم خواندیه پشت قرآن و سنت ده اس مجبورم بود بره خواه مسلمان بیجم یا هگه انا جا مجبر چه خواندیه؟ نخوام بلوم نخوانده با بلا شو تشت دیوم مجیب هم ایجاج دف علمی جی برده با از بو چی کسی نابیجن گل معلا ناخوین جی نابیجن جی نابیجن بابا افتش خلطه قبیل نابتن هگه جار اکچه بوله آلتان بیجتن هدیگا داشت جا به خلقه نکهود دل خلقه جی نمینتن یه خوش ویتش که محروم کتش قرآن و سنت یه خواه دور کتن دبی سایت چما چی محروم چید که یه بجی اونا نه مچیش والی از محروا چه که پشتی او خدای خواست سازله بدتن لی ندتن مچیش بینه همیش بر چیه؟ 100 مینه که کیرگا سیدایی ده سیدای کیرگا خواه گرم کتن والله یازق از بر ویتشته معروف علمی خواه بختن بلنگی مرخواه دایا لازمه ام وی خلطی ام بجی خلکه ام بجی بابا افتش قابل نابتن اف نه گوری احلاقی ما اف طبوم ما ویتشته قابل ناکتن ام بجی فلاکتی که دعوت آدی چیه؟ Jinik û zalamê nêv êk de. Yê destê êk dûre çend saeta giraniyê leheyzitin, ji xwe daweta mila bitin, haşa destê kurgiyê li singê keçikê kevitin, yê li pişta wê keve, yê li kîdayê kevitin. Eve herame kirinoye Resûlê Xwe sallallahu aleyhi ve sellem çi dibêjitin? Dibêje çi keçiko û kurgê yabancî bitin mehra we lêk biçit, destê êk dûre ji qestan zaruret nebit halê de bigiritin, bêjite derzîgê danî serê wî ji wê çêtir re dibêjitin. Êyê bêje tu bêje çima destê re dikî yê seydane keça mamê min e, keçbetiya min e, keçxaletiya min e qey keçmama te mehra te lê naçit. Kêr nayêtin, heram e ev tişt qebîl nabitin. Felaketik diya daweta çi ye? Çavê mirovê kevit wê heramiyê. Çavê te wê qan nazara heram keve ve kêr nayê. Xwedê Teala Celle Celaluhu ayetê de çi dibêjit? Qul lilmu'minîne yaghdudne min ebsarihim, Bêje bêje zalamê misilman, kurgê misilman bila çavê xwe ji heramiyê bide paş. Ve qul lilmu'minatî yaghdudne min ebsarihinne, Bêje jingên misilman jî bila ji çavê xwe ji nazara heram bide paş, bila neveke wa. Îro îmkanayê heye êkê biçe dawetê de çavê li heramiyê nekeve. Ne ji xwe çawe dawetê sawa wa bike, yê vekê ka kî çawe dawetê dikitin yê vekin êk dû. Têl çî sûkê de ti hênika men'a xwe şiwa bikî ti cana navekî siha çila pêncîya ti vetiya pêncî û yekê hat te kir di guhnî de yek derbe meneviyata te kuşt. Xelkê bin nealat zîhniyata hewa pîs e. Hîn çavê pîs vedikî wa yê hû bêjin mirov. Dema tu dibêjî ya ev gîma he xelet e naçê bitin lê te eskî qafalî ti yobazî ev ti çi yê we bêjine te. Ev genelde kî dibêjin ateîst, deîst, sosyalîst, komûnîst evên hene. Ji xwe yê welê bitin ev gotina me nebûye geçerî ye. Ji xwe em vê tişta henê hege hîn qebîl neke em îcar hewe qebîl nake hîn kî ne heta hîn xwe dikîne vê de ev gotin bo misilmana geçerlî ye. Hege pirsê hewayê ateîstiyê, deîstiyê, komûnîstiyê, sosyalîstiyê hebitin werin pirsê xwe ji we jî bikin bîîznîllah em ê caba we jî dîne. Uca em bi mesela xwe dawetê. Yê di vê dawetê de yê masrafa xwe ketin yê çi pere di sazê. Yê pê wê sazê ew muzîkê çi gahê xelkê de yek derbê meneviyata we kuje çunku muzîk ruhun belasidir, ruhun gıdası değildir müzik. Ruhun gıdası ibadettir. Xilas çû. Ew muzîkê wê felaketê ki dilê me de wekî dî me got keçik û kurgê ên lê fêkdû de yê kevin wê heramiyê. Çiqa keçik û kurgê li wê de yekdû nas bikit. Bibin sevgîlî, jê paşê haşa di nêv êkdû de tiştkê bikine, zinayê bikitin ew guneh bû zavê û bîkê jî tê. Çima Xwedê Teala ayeta Nîsa sûresiyê de dibêjit, Men yeşfe şefaete yekun lehu nasîbun minha ve men yeşfe şefaete seyyiete yekun lehu kiflun minha. Bêjitin çi tişta qenc de ya spehî de heger mirov bî wesîle, mirov bî aracı, eynî welê xêr ji mirov re jî tê nivîsandin. Çi tişta xirab de ya guneh de mirov bibe wesîle, bibe sebeb, eynî welê guneh jî ji mirov re tê nivîsandin. Ê hebe ev zav û bîkê çi kir? Temelê zewicandina xwe pê heramiyê çêkir, yê jê paşê bêjin di bila zewicandina me baş bitin, taze bibûritin, wellahî Xwedê Teala Celle Celaluhu ji ber va heramiya yê zewicandina mirov jî yê xira kitin, yê zararê kevinê bide hewa hoş xwe nînitin. Ji xwe tiştê dî bîye meşhûr, îfşayê xelkê derketîn ber derî hemû. Pê êkdev jî bîye mûdege, tê li çî kulê dibêje wela filan derî îfşayekê derketiye. Heger hewa nebe îfşa xwe hewa, pîrego hewa, go hewa, keça hewa jî derkevitin, mecbûr e hîn we sitirînî. Hewayê hoş wiha bitin. Çima xwe hewa çi xwe dikit ûdê de saetler jî dimînin ûdê de tenê telefona yê destî de çi diketin, pê çi dikeve. Kurê hewa pê çi dikevitin? Mînitin wê ûdê de tenê tadxivitin, debe hewa hoşê hev bit, hînên kontrol kîne, çevrovî kî ye, li kî taqilmî çi dibitin, lazim e hîn qebîl nekî. Me em nabêjê êrf û adetê me, Ya em bila em duatê bikîne mana tiştî gele baş e em bêjîn. Hege em ev qisa ûrf û adetê sekinîne, en ûrf û adetê me yê kurda ya meşhûr çi ye? Ne ehlaq bî. He? Wekî ez bêjim ehlaq bî. Çimku me ehlaq nê xwe de nehêla. Herin derek wey Îstanbul û Enqere wa mila çi dibêjin? Dema tu gel wa genca to dixivî, dibêjî ya wela milê hewa gele baş e, ser namûsa xwe xwendin kuştinê qebîl nake xwe biçitin. Gel xelkê derkevitin tiştê pîs bike seh bikiyê ku ji dibêjitin. Welê tişko me dikine behsa me dikin bijîn welê ehlaq nîne. Ax ax me çi xwe kiriye. Heta ve pênc şeş sala me ne çi hêlan nêv xwe de. Wey zalim ge gotiye em zor gotina kî ye bije heger he bivê în toplum ge xira bikî dewlet ge xira bikî ewil ehlaqsiziyê bêxin nêv xwe de ehlaqê we ji we bistînin. Îro ehlaqsizî kîne nêv me de be hin demê birî misilmanê zinacî, misilmanê tefecî, misilmanê virker, misilmanê xirab, heciyê îçqaçî, heciyê diz û diz û her her pê ve here. Ne yaziq e îro we li vê toplumê hatiye. Rabbê alemê me ji va ehlaqsiziya dûr bikî înşallah. Îffetê, namîsê, edeb û ehlaqê bêxit qelbê me de, me ji va fuhşiyata muhafaze bike. Înşallah me sihbeta xwe pê vê hedîsê xilas kî. Resûlê Xwe sallallahu aleyhi ve sellem çi dibêje? Dibêje ey zalimno! Hîn çiqa namîslî bî, çiqa edeblî bî, pîregê hewejgê ewqa ehlaqlî bitin, ewqa namîslî bi xwahê hewejî, diya hewejî. Vêca emanetê Xwedê bin, Rebbê alemê namîsê û ehlaqê û edebê bêxit qelbê me de, fikrê me de û aqlê me de înşallah.